Saluton. Mi estas Mireille Grosjean, kaj mi laŭtlegos al vi intervjuon. La intervjuanto, la intervjuantino, estas Alessandra Madella, kaj ŝi intervjuas Miguel Herberg, kaj Miguel Herberg estas la verkisto kaj reĝisoro de la animacia serio kun la provizora titolo Savu la planedon kun kungfua kunikleto aŭ simple kungfua kunikleto. Ĝi kombinas lian emon eduki la infanojn kun respekto al la medio, kiu baziĝas sur strikte scienca, poezia kaj kina informado. En tiu ĉi intervjuo kun Ĉina Radio Internacia, li afable konsentis klarigi al ni la diversajn aspektojn de sia agado. Do Alessandra Madella starigas la demandojn al Miguel Herberg. Alessandra, kiel vi alproksimiĝis al engaĝita dokumenta filmo? Miguel, en la jaroj 1962-1964 mi estis laboranta en Hollywoodo kiel reĝisora helpanto en kino, kaj mi sukcesis konatiĝi kun la movado de rasa kaj socia liberigo Nigraj panteroj. Mi tiel faris multajn dokumentajn filmojn pri ilia lukto, kun kiu mi sam opiniis. Kiam mi reiris al Parizo, kie mi loĝis kiel hispana ekzilito, mi realigis mian unuan filmon, nomatan In vino veritas, en vino la vero, denunciante la usonan imperiismon kaj la militon faritan en Vjetnamio, kun la subteno de la kristana eklezio. Estis tre superrealista kaj politika filmo, farita kun la hispana anarkiista pentristo Julián Pacheco, la aŭtoro de la grafitoj sur la muroj de la tombejo de Père Lachaise en Parizo, kiu ankaŭ ludis rolon en la filmo mem. Ĝi estis multe pridiskutita pro sia politika enhavo. Multe pli poste, en la jaroj 1973, kun Renzo Rossellini, ni kontaktiĝis kun kamaradino Angela Davis, kiu sin proponis por distribui nian filmon Vietnam 73 en Usono. Ni sendis al ŝi kopion en 35 mm el Romo, sed la usona dogano, fakte la Centra Informa Agentejo aŭ CIA, konfiskis ĝin kaj nur kelkaj kaŝitaj kopioj povis cirkuli en Usono. Alessandra, kial je iu momento vi decidis vin dediĉi al animacia kino kaj precipe eklabori pri la kungfua kunikleto en Ĉinio? Miguel, iam mi estis en Tunizio por renkontiĝi kun la ĝenerala sekretario de la Komunisma Partio de Tunizo, por rememori niajn pasintajn agadojn kaŝe enkonduki propagandon kontraŭ la diktaturo en tiu lando. Ĵus tiam mi legis en ĵurnalo, ke pasis 50 jaroj de la morto de Rudyard Kipling, kaj ke liaj aŭtorrajtoj iĝis publikaj. Mi tuj ekverkis filman adapton de La Ĝangala Libro por realigi ĝin en Kubo kun partopreno de Anthony Quinn kiel ĉasisto kaj de mia filo Alexi, tiam 7-jara, kiel Mowgli. Pro kelkaj malkonsentoj mi tamen cedis la rajtojn al Itala-Japana Societo,
kiu realigis tiun serion kiel animacion en Japanio. Ĝi ĝuis nekredeblan komercan sukceson, pro kio en la tuta mondo oni petis min fari alian animaciajn seriojn. Tiel mi decidis realigi la serion de Simba la leona reĝo, sed ĉifoje en Pyongyang en Norda Koreio, pro la kvalito de ĝiaj animatoroj kaj artistoj, kiu plej multe akordiĝis kun mia persona stilo, krom pro la deziro helpi la katastrofan ekonomian situacion kaj malsatmizeron en la lando. Malgraŭ multaj teknikaj malfacilaĵoj, li sukcesis realigi tiun serion, kiu denove akiris komercan sukceson en la mondo. Ĝin sekvis serio pri Cristoforo Colombo, realigita en Japanio, kun la kunlaboro de la ŝtata socio de Hispanio en la kvina jarcento de la malkovro de Ameriko. Venis poste iuj pli malgravaj serioj, kun la escepto de mia ĝojo pri la plej kritika pentristo de lia tempo kaj universala genio, aŭ de mia Leonardo da Vinci, la genio de la estonteco, pri lia adolesco, vivo kaj kreado ĝis lia morto. Tiuj du lastaj serioj tamen neniam aperis pro la kontraŭa intereso de la informa industrio. Finfine mi ekkreis la filmverkon de Savu la planeton kun Kung Fua Kunikleto en Dalian en Ĉinio. Fakte en Ĉinio jam tiam, unuafoje en la mondo, oni parolis pri savi la naturan medion. Mi persone konvinkiĝis, ke nur parolante rekte al la familia publiko, mi povus fari ion pozitivan por savi la planeton, kiu ni estas malrapide detruantaj pere de senbrida konsumismo. Alessandra, kiel naskiĝis la Kung Fua Kunikleto? Miguel, mi neniam tiel multe ŝatis animacion, kiel metodon disvastigi miajn politikajn kaj sociajn ideojn. Sed mi komprenis, ke la estonteco estas en la infanoj, kaj tiu stilo de komunikado estas la plej taŭga por ili. Tiel mi komencis alternigi miajn strikte politikajn kaj sociajn filmojn kun animacioj celantaj virkan publikon, kiel estas tiu de la plej malgrandaj. Mia Kung Fua Kunikleto celis ilin kun la ideo kaj la espero, ke estos ili kiuj ŝanĝos la mondon, kiun nia generacio estas detruanta. Ankaŭ la kantoj kaj la muziko enorme influas la disvastigon de la mesaĝoj, ĉar ili estas facile ripeteblaj. La futuro estos de ili kaj por ili. Alessandra, de kie venas via pasio por tiu ĉi projekto? Miguel, pasio estas diri malmulte, ĉar temas pri socia devo. Mi konscias, ke oni devas savi la ekosistemon en tiu ĉi planedo, nur parolante al la infanoj pri kies futuro temas, ni povas savi ilian vivon kaj futuron. Kompreneble, ni devas kuntreni en tiun ĉi projekton ĉiujn oficialajn instancojn, kiuj konscias, ke ni portis nian planeton ĝis la limo ne plu vivebla fare de la estontaj generacioj. Pro tio mi antaŭbonvenigas tiujn eblajn kunlaboradojn, ĉar ankoraŭ eblas savi nian planeton
de la malsato de la socia malegalezo, porque gi igiu sen militoi, sen poluado, char eblas, se ni volas, compreneble. Alessandra, kiel vi kunigis la internacian teamon de homoi kiui laboras kun vi en tiu ci projekto? Miguel, je la komenco mi cap batis kontraŭ muron. Krom en Ĉinio neniu parolis pri la malrapida detruado de la planedo. Nur CCTV, la ĉina nacia televido, interesiĝis pri la projekto je la kondiĉo, ke estus ankaŭ eŭropa kunproduktado. Sed Eŭropo dormis. Entusiasmiĝis pri la projekto nur miaj geamikoj Maximiliano Garcia, la sentema Nin Na, la granda hispana pentristo kaj luktantino Marisol Galdito, same kiel biologoj, fizikistoj, sciencistoj je monda nivelo, kune kun ĉiuj teknikistoj, kiuj estis laborintaj kun mi en la aliaj produktadoj. Tiel li sukcesis realigi la unuajn modelojn en 3 dimensioj, kun 4000 pikseloj, la antaŭfilmon, la muzikojn, la fonojn, la tutan projekton pretan por esti realigata en 12 monatoj. Li ankaŭ publikigis la unuan libron kun apo, sed la oficialaj televidoj daŭre ignoradis tiun ĉi gravan problemon. Alessandra, la Internacia Ligo de Esperanto Instruistoj ILEI intensas klopodi prezenti la projekton de la Kung-Fua Kunikleto al unuiĝintaj kaj nacioj kaj al UNESCO. Kiel vi vidas eblan kunlaboron laŭ komuna intereso? Miguel, mia amiko kaj kunproduktanto Maximiliano Garcia, kune kun liaj esperantaj geamikoj je internacia nivelo, donis al ni tiun ĉi ŝancon, ĉar niaj interesoj koincidas. Finfine formiĝis alianco inter homoj, kiuj celas la saman aferon, la komunikadon inter la popoloj de la mondo kaj la neceson solvi la problemon de la ekosistemo. UNO kaj UNESCO luktas por solvi la samajn problemojn en nia planedo. Do kial ni ne unuigu niajn komunajn strebojn en unu nuran komunan strebon kaj realigu ĝin? Ilei havas en siaj manoj unikan ŝancon atingi tiun celon, kaj mi estas feliĉega pro ĝiaj klopodoj por ĝin efektivigi. Alessandra, por realigi universalan projekton kiel la Kung-Fua Kunikleto, estas gravege alfronti multe da lingvoj kaj kulturoj, inkluzive de Esperanto. Kiel vi alfrontas tiun problemon? Mi scias ke via avino estis pionirino de la informado en diversaj lingvoj. Miguel, ĉar vi menciis mian avinon Ludmila Heller en la jaroj ĉirkaŭ 1925, ŝi publikigis periodaĵojn en 5 lingvoj en sia denaska Prago, ĉar ŝi firme kredis je la interkompreno inter popoloj. Esperanto havas la saman esperon, ke la popoloj de la mondo povos interkompreniĝi. Pro tio mi verkis apartan ĉapitron de la serio Kung-Fua Kunikleto pri la instruado kaj disvastigo de Esperanto por plimodigi internacian interkomprenon, ĉar ni ĉiuj suferas pro la manko de protektado de la ekosistemo. Alessandra, kiel via laboro en la mondo de animacio estas paralela al via agado kiel verkisto kaj kina reĝisoro
rilate al poesio au al soci-politicae problemoi de la antau nelonga hispana historio. Miguel, mi, quancam hispana, consideras min mem internacia elemento, cae pro tio mi devige cae plene engagigas en ciui sociai cae politicae problemoi de la mondo, ne nur en la hispanai. Mi verkis libroin pri hispana fascismo, mi filmis la problemoin de Vietnamio sub la usona agreso, la stat renverson en Chilio, cae la concentreioin de Pinochet, la problemoin de Mozambico cae Angolo, de Brasilo, cae de multe da aliai partoi de la mondo. Sed mi estas ancau interpretanta quin arte la poesion de la granda hispana poeto Justo Alejo. Nenio excludas la alian. Temas nur pri formo de comunicado. Animacia kino estas ideala por infanoi. La cruda realo de la militoi au de la revolucioi necesigas realisman filman documentadon, dum poesio besonas surrealisman vidon. Sed mi consideras mian literaturan verkadon cae mian kinan laboron, cio finfine havas la saman kernon, la firma decido lukti contra la sociai maljustezoi en la mondo. Jen fino.